Dihlak tein dir hna u sih. Marka ngan pathum a hme 20 in 30 tiang. Jesuh le Beelzebul. Cun Jesuh cu inn ah a tlung. Mi nih khan a zual i an zual ṭhan lioah Jesuh le a zultu hna cu rawl einak caan hmanh an ngei lo. Cucu le mi nih a hrut cang an ti kha a chungle nih an theih tikah kan va hmuh lai tiah an i thawh. Phungbia cawnpiaktu saya cheukhat Jerusalem in a rami hna nih khan a chungah Beelzebul a hrawl khuavang ṭhawl khawhnak a petu hi khuachia bawi cu a si an ti. Cucaah Jesuh nih mi kha ka sinah ra u tiah a ti hna i tahchunhnak bia a chimh hna. A thawh hna i, Zeitindah Satan nih Satan cu a ṭhawl khawh lai? Ram pakhatkhat cu a bubu in a ṭhen i anmah le anmah kha an i doh ahcun zeitindah cu ram cu a dir khawh lai? Innchungkhar kharkhat cu a bubu in an i ṭhen i an i doh ahcun a dir kho lai lo. Cu bantukin Satan pennak zong cu a bubu in a ṭhen in an i doh ahcun a hmun kho ve lai lo, a dong ko lai. A thongmi pa kha a kut le a ke ṭam hmasat lo ahcun ahohmanh nih an luhhnawh kho in a thil an chut kho lai lo. Cuti tem cu lunglawng in cu an ram khawh lai. Hihi va philh hlah u, minung hi an sual vialte le thil ṭhalo an chimhmi vialte ngaihthiam khawh an si ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchiat in bia ṭhalo a chimhmi cu zeitikhmanh ah ngaihthiam khawh an si lai lo. Zeicahtiah zungzal in a hmunmi sualnak kha an tuah cang, tiah a ti. Jesuh kha thlarau ṭhalo a chung a hrawh tiah a ti caah khan Jesuh nih hi bia a chimnak cu a si. Baibal relmi kan dihlak cungah Bawipa in thluachuah kan pe ko seh.